Pechu ze hepâ henui tew mâ ning mau gai zai pe kanghangga ze bam lei. Tingkum keti ze pe gu hena bâm ’nrua ze bam de lei, zai pechu ngau gai lakme ramme name â penui ki ge ’nnui ze keleulia bam de lei. Pa kakellumbe kak mak gum, pe mikdui leine ngau mak gum bam de lei. Kane nai kat tingmuî Shilo gu heraki ge pa ne kakellumbe ze peranchi gesang ze kedei tinggîm tew'ngaichin gai bei de lei. Rama deilua ze tingnaimik keu ra tew ze tingka ’nzinri bam de lei. Elkana ki ze hegei tenaibe ki lei, leudu hename ramme ’nnui ze bambe zeu ge mipuimi hangkat pe kuâ neu mak ze lung bam lei, pe ji ze Hannale lei. Pa ze mina heleu yi ka'nggiabe ne pui ze bambe mipui hangkat, zai pe napeu Elkana ne du pechu ’nggiasang ze bambe pui lei. Elkana lung ze pechu runne hung ze bam lei, kane chipau ting ge ka'nggiabe runne ’nsang mak de lei. Mipuimi ngeu ze pe name dage bam de lei, kane Hannale â pe na ga lei. Tingchua ’nsangne pa chu lu, ’nnuirim ze pe napeu zai pe ki pelane hangge ketew-kesak teleu gai gai lei. Kane pa heki hela tai pat gai dege, hename ramme penui puichu ku ze bambe kuâ ze seu ngam lak kesang ze bam de lei. Pelam âne chize pe na mak ze pe napeu Elkana nâu pa kenapui Penina name heleume rehangme kiesang ze bambe pui na ramme de lei. Zai Penina ne pechu pehî ’nsangne hena ga ze bamsiabe sit daigum mei ze rang bam de lei. Chipau sam ze hekiebe mui yibe ne gatbe sua du tew lei. Zai acheu kedai ze sa ze, Châu ne chî ra lau, nang ne kellum ’ngkie na Hera lei ze nang chu hingnam gai gu mei? Kane pa ne nang gu hena bâm kamnam di ze nang â hena ngau mak ta ra kau mei? kacheu de lei. Penina ze pe name ne pe taige bam guâ git lu ze, hegî sie ze heurangbe ze Hana lung hekie ne gatbi gum ta de lei. Hana â mâ du kak mak ze pe mikdui telim gai lu tâ di di lei. Pelam âne kak kai dezaine pechu ngau gai lakme sam kak gaibe ta gu da, kane pe lung â hezam kesang gu lei be pa chi lei. Pelam âne pa ne pungbe lungreu ze sam ne sang ngam lakbe hereu changbe ziegeneu. Pa ne pungbe ze haimena taige bam lu ze pe dage gabe lunei bam leu du tinggîm ne ’ngking gai makbe ziegeneu. Elkana ne pechu tum ra tew de lei. Kahengibe mai ge ketew-kesak tew yilangbe pechu pa kehungbe teilia ra pei de lei. Zai Hana ne hapnei ze pe zu hâmuî gaibe luage, Elkana ne pe taige ’ntau lu ze kuaine rang gai de lei, Hana, nang tâtew ze hap lau, tâtew ze mâ tew mak lau, I ze nang na rehangme hangkereume suane I mak mei? ze ka'nneu de lei. Pa kehungbe ze pelingsingbe liâ gai, zai pe sam renuahuaibe ne du Hana lung tewbe tewmi lak de lei. Pelam âne pa ne luneilangbe hena rachî ze Hera dage runne wangdaube ziegeneu. Tingmuî ’nsangne ziemmena zei zing gai dege, Hana pe ki gene hela kemuime pat lu ze, tinggîm ge hegî ’nchireu bambe kangge sap lu ze, pe zu ge pe mikdui luari keu lu ze, tinggîm ngang pie ze kuaine samsa sa de lei. Hera gau, nang gu kebang achu ngai gai di su lau. Tâtew ze a gu hena bâm perua bam ra lau. Tâtew ze a lung pang ze lung ra lau, ze pe kuâ kelipin ze hap bam bam de lei. Leudu pe kuâ mî ne kakai mak ze bam de lei. Olive bang tingkai ne guikangaibe kuâ runne, zai tingmuî zîngbe runne pa seu zai ngau de lei. Leudu tat tibe ge Sarale ne pa kechîng chai ne Isaak du lungbe, zai Rachelle ne Hera dage hap ze kellum gaibe luage pe na hangge Joseph du peigaibe ning tau ze bam de lei. Pa ne acheu ning ze, tat tibe ge aigum ze, Hera ne ’ngking mak ra gum zai pei mak ra gum gai lu ze, peigaibe rasam ramme ning tau lu ze, pe lung ge ka'nnumbe bam ze, Hera ne penui hangge tew gai dau na, a hang du tew gai dau lei be ’nnum mi ze bam de lei. Tingkum kie lau ze tat hang ze bambe luage, Shilo tatbe ’mpuî ze pa hangge lei ’ntew di gum di lei. Shilo ze kakellumbe bam, kelakme wangherua lu ze, penui kela miramme hangge pei ze bambe bam lei. Kahengibe Tingwang ze peipatbe ngi kahengibe luage, Hana pe dage daikau ga mei be ning tau dai dai ze bam de lei. Penina ze pe name leine du nguawang lu ze, Hera gu hingnam ngaulube tewlia ze, Hana du tatlia ze bambe kuâ ze, Hana lung tewhut rui gai bibi de lei. Tingkum kat âne penui kakellumbe bam tat ra keda lu ze, pe napeu Elkana taige tat ze bam de lei. Pe pî kîm ze kuai kuaine tat ze, pe zu kedeime ’ngkum ting lu ze tat bam de lei. Pa pe ki gu kela runne pung mak ze, ngau makbe phutrit Hera dage pau gai rabe pung lu ze bam de lei. Pelam âne miramme kiname â hename ne ’mpuîki ge heleutew ze zai ’nthâ keleulia ze tat bam lei. Kane Hana âne pe runne zîng ze tat bambe ziegene, hename penui suiyi ze ’nthâ bambe kuâ ze pe lung tew kesang ze bam de lei. Chipau mai tingmuî pa jeige pe ba pe zu ge nîm gai lu ze, rak lage Penina name ramme pe jeî ki chai ge zei ze, penui jeî ngaiwang ze kuai kuaine ’nra ze, zai penui sui lu ze bambe kuâ pa seu lu ze pe lung pang ze bam de lei. Pa ne kemuibe ge pe zu ’nrei gai lu ze, pe kuâ du sa ’nchipat lak ze rang de lei. Hera gau, ’ndaiti ge I ging gai ra rei lau. ’Ndaiti ge nang achu pie gai lu ze a kuâ kakma bam ra rei lau. Nang pelingsing ne achu ngai di de mei ze acheu ze pa hap bam de lei. Pe mikdui ne pe zu luan ra lu ze, pe keituâ du chim kam di de lei. Pa hapbe ze mî du chî mak ze, kemuibe zai hegi runne chî ze bam leu du, nai kat leu du, Hera du pa sa ’nsia gai mak lei. Zai Hera dagene tat ’ndeu tat ti mak lei. Pa ne Hera dage pe phutritbe pau gai dai dai ze, pa kaheguibe, ka'nnumbe ze Israelme gu Rapeu ne ngai mak gu lei be ’nnum bam de lei. Hanale rasam ze hesuiyibe gene chu mak de lei, kane keteube sam ne rangchî lakbe tat gene chu de lei. Pe dage ziemmena ne ngau makbe keteube zene Hera tâtewchibe ning daulakbe rachi chang de lei. Zai chize Hanale ringting tewkelibe runne mak ze, kedeime hangge du mâ kakelibe pungwang rabe chang de lei. Herâtewbe deilua Shilo tatbe ’mpuî ze Hanale hangge rit kesangbe ’mpuî de lei. Herâtewbe bam tatchang gaibe luage, pe lung ze mâ du kaheguibe ga zai miramme ki kelak ramme Hera hang peipat rabe teleu ze, kemei ramme ’nradiam bam, zai hename ramme penui pî perua pak rua ze, penui puime ramme ne penui ji ku ze, kia ze keleulia bambe luage, Hanale lung â tew ze pe sui kahereube ne phuiting bam de lei. Keneibe peu Elkana ne pe ki kelakdam kela peipatbe, Penina nai pe name suage kesa kai gai lu ze, yilangbe kedak lube Hana suage kai gai de lei. Pe napeu ne pechu kehungbe puiting lu ze, tewgaibe du pe kuak pie gaibe luage mâ du tew ra ning pat lak ti de lei. Penina ne aigumme hînsangne ge kedai chai ze ’nnui lu ze, Hana seu ra hangge pe name ramme du pe taige teiwang herua gai lu ze acheu rang rang lei. Nang â miname aigumme hiam bambe daizeu ge I meibe chîchang ra mak de lei. Hera ne nang gune bâm tew'nnam di dazeu. Nang chu ning gai lu ze mî ’nggia kesang de lei, acheu ze rang bam de lei. Aipau sam ze tingchukâng ngaikeu gai bei gum ze tew kesang di de lei. Hana pe mui kelip ten ze bam leu du, pe kuâ neu mak ze, tak tew ra kaibe kai ra du, pe mikdui ne sungnam di ze ngau te mak ze bam de lei. Chipau luage pe napeu Elkana ne pe ba ketuapat lu, Hana ba ’nzum gai lu ze, Nang tâtew hap bam ra lau, tâtew tak tew mak lau, I ze nang na rehangme hangkereume suane I mak mei ze ’nneu kadai de lei. Kane chipau mai â ne pe napeu gu ka'nggiabe ne du pe suitewmi lak di de lei. Pe lungzâm ze chuk kesang zai pe lungsiami kesang di ze, chipau kisiam ge bam ngam lak di ze, ziemmena zei ra tat kam di ze zing gai dege, Hana pe bâm gene zuachu lu ze, ziemmena bambe ki ramme tat ’nzupat ze, kakellumbe kime tat ti de lei. Kellumbe ki lungge bambe hemibung ramme du ba hegeiri ze bam de lei. Zai kechiadibe gene deulaume tingkupeu Elaibe kemui tatgutbe chui ge ’ntau lu ze, pe mik ze mina tatpat tatgutbe pie ze ritchit ze bam de lei. Hana pe lung hereube phutpung lu ze, tatgut lu ze, pe kuk kedungkeu lu, pe kuapat mak ze, pe mui runne ngailap lap ze, pe mikdui ne pe zu lua'nra lu ze bam de lei. Pa tingkum dai kie mei kellum ze bam de lei, kane chipau mai â pe lung pelane pang ze kellum de lei. Pa kakellumbe ze kuai ne kiambe ta di ze, pe lung ge kaheguibe bam sing lu ze, pe lung pelane ne hap ze Hera dage kie de lei. Pa ne pe kuapat mak leu du acheu ze kie de lei, Hera, mâ leine kengamme Rapeu, nang bang I a duang ga ze bambe ngau zai, nang ne achu ning dau ze, a na hangge rehangmena pei gai bei zai, I nang hangge pei dai gu lei. Pe ringting bam tâne pa ze nang hang peize lung gu lei, ze kakellum de lei. Pe pum pelane ngai ze, pe keituâ du ’ngkuaikeu lu ze, pe mui tai runne ngailap lap ze, pe kuâ du patchit ta di ze, pa teku gene banggit lu ze kellum bam de lei. Miramme ngau gaime hang â mâ kechambe hangge ngaupat ra bam di de lei. Tingkupeu Eli pe bâm gene piepat ze ngau gaibe luage, pe mui â ngai bam, pe zu pe mikdui ne lua'nra bambe ngau, kane pe kuâ seu mak de lei. Chiziegene pe bâm gene chu lu ze, tingkupeu ze Hana tailam kuai ne tat wang lu ze, ’nnum siabi zetbe kuâ ne acheu rang de lei. Hei ’mpuimi, ’ndaiti ge nang meneu ze bam ra lau, nang sakbe hezau ze tei'mbia tuâ di lau, kacheu de lei. Chipau luage Hana lung ze hekiene gatbi gum ze tew kesang di de lei. Tingkupeu ne rangbe ka'nzeibe ziegene mak kane, aigum ze pa peduang ga zai ’nnulangbe hige du pechu ning mau gai dai beibe ziegene. Pa kukdung bambe lui gene tingkupeu tailam ’nrei hang lu ze, pe mikdui sungting lu ze kuai ne kak de lei. Mak lei, I ze mipuimi herui ge peduang ga ze bambe pui lei. I hezau mâ du sang mak lei. Hera suage a lung kahereube rapat liâ ze bam lei. Nang gu kebang achu ’ntakube mipuimi hangge lu gai se lau. Aige I a lung kahereube nai a suisiabe ne kellum ze bam lei, kacheu de lei. Hana ne samsang sabe seu gai lu ze, tingkupeu lung ze tew hegei ri gai de lei. Pe mikpie hegei ri benai pe kuâ renua waibe ne acheu sa de lei, Zeu ne ze tatchu lau, peize Israelme Rapeu ne nang kanangbe peitewpui gai be lau. Peize Israelme Rapeu ne nang kanangbe peitewpui gai be lau, ze kacheu de lei. Chipau luage Hana ne saplep chu lu ze, pa bambe kisiamme wang dai di de lei. Zai raitube tew ze pe lung chalep ze taktew ra ningpat ti de lei. Hana ne Hera dage pa keteube ralia ze bambe kakaibe ngau mak leu du, chipau mai ge raitube tew ze pe dage tinggîm ne seuchang leu gu lei be pa ’nnum gai de lei. Shilo gu tingmuî ze zîng bam, zai tingkai guiwangbe ze rube râtewbe rim namming bam, zai kelakki ramme pe gu gu hetiamki ge zeikam di ze bam de lei. Kane Hana â rak lu ze tinggîmme ngangpie ze bam de lei. Chipau tingkum ge raitube tew ze Hana mikdui ze changku gai de lei. Pe lung ze zeu zeu ze bam de lei. Pelam â ne tingkupeu Eli kuâ ze, Zeu ne ze tat lau, peize Israelme Rapeu ne nang kiebe je tewpui gaibe chang lau, kacheube kuâ ze pe kun ge seu dai dai ze bam de lei. Daibe luage zai daigumme pat ku mei be chî mak lei. Daigum ze pe pum kelipat, zai pe ba ge hena du puatau gu mei be du chî mak lei. Leu du mâ kat â pe dage deitau ze pe lung kahereube leine kaheguibe ne lei di de lei. Pechaibe mai pat dege Hana le miramme suane chu rai lu, pe nî pe kia ge ’ntui zun gai lu ze kizie hela ge tatpat te lei. Tingchua tingba ra patbe ne kedei ze kechâk gum ge ’nzinria bam, ’nruine heleutewbe kuâ ne tingkai ge ’nra riau bambe ngau lu ze, pe mâ tinggîmme ’ngngangchu lu, ’nnui rim rim ze bam de lei. Tingkum kekieme Shilo ze Hana hangge hesuisiabe bâm chang ze bam de lei. Kane chipau mai gene pe hangge ka'nchibe bâm chang di de lei. Pe ki kelak Rama wang kadai de lei. Zai tingtie ge gum ze Penina name ramme kuâ ne keleulia bam, mâ helang ze tekui tau ze hedui tuak ze bam de lei. Kane Hana ze chamchei di de lei. ’Ndagum ze pe lung hereu ta di ze ’nnui rim ze bam, zai ketew kesak du tew ze bam de lei. Chipau luage pe napeu Elkana ze chîpat ti de lei. Leu du pe kuâ kie ’ngkie mak ze pe suiyi ze, nemai â Israelme Rapeu ne pe kuâ kakai bei kau de lei, ze ning gai lu ze pe suiyi bam de lei. Nai kat hegî mâ tâ ramme tewkam gai lu ze bam lage, pe pum ze chambi gumbe ngaupat de lei. Zai pa pe ba ne pe bungpui nîm gaibe luage mâ kat pe lungsui ge wang de lei. Zai chigene nai kat nai kat tew ze hapta bam wang ze, pe keu bam wang ze, zai pa kaheguibe ze kesang singbe chang di de lei. Chipau luage Hana ne pe napeu Elkana suage pa pe pum rua ta de lei be sam rang gai bei de lei. Chige Elkana ze ningdaulak ze pe mik rangchi chiak pat lu ze pechu pam gai de lei, pe suiyi ’ntew ne sam du sappat lak di ze bam de lei. Pa ne sa ze, Hera ne seu gai de lei, kacheu de lei. Kilûng ge Penina ne daikau kau rang bam bei du, pe hangge mâ hang du lu gai mak ze, Hana ze Hera dage I samria tewgaibe ze ta kedau tew rabe mak lei be ning gai lu ze pe suiyi bam de lei. Pe keu tat ’ntuatat ze henapoine dibi pat kai dege, Hana pum ze ’ndage perua bambe ze Hera kasamsangbe teiliabe na dipat ze bam de lei. Henapoine ne pe bungpui chai tâne Hana ze pa kakellumbe kuâ ze ’nta mak lei be ning tâu dai dai bam de lei. Peting chang gaibe luage Hana ze rehangmena poine lung de lei. Pe na du pe ga ge pam gai lu ze pe suiyibe mikdui ze lua de lei. Pa ne pe na ji hangge Samuel ze ’ntak kai de lei. Samuel kacheube rimba â Hera dage I ne kie lube lei, kacheu lei. Pe zie samkie leine ze Hera dage pa samria tewgaibe rit pung ze bam lei. Nai kat tingmuî peduang ga ze Hera dage pau gaibe peting-petâ ning tâu bam rabe Samuel dagene lungwang de lei. Hana ne Hera dage kiebe luage, Nang ne a na hang pei zai â, I du pechu ning hangge pei dai gu lei be samria tew gai de lei. Pa samria tewbe ze mâ ngau ra luneibe ziegene lokat hang ranggaibe mak ze, pe lungsing ne tewsing ra samria tew gaibe lei. Samuel hengî poine bambe luage, Hana ne pechu teleu ze bambe luage, pe kun ge kuine ze kellum gai, zai heleu zei yi rabe hang makge, pa chîngchu ne daigum lung ra mei be gu samki ramme tew ze pe na du pe ga ge pam gai lu ze tew bam bam de lei. Leu du pe lung ge â, aize a gu mak lei, kane Hera gu lei be ning gai lu ze, aipau hi leine ze mâtie mak ze tat kam di gu lei be pa chî de lei. Samuel ze Hera gu changbe ziegene kakellumbe bam Shilo tat ra kakeda de lei. Leu du chipau mai â pe lung hereube mâ du ga ze, pe suiyibe ne pui ze, pe na du pe ba ge pua gai lu ze, pe ba poine pe paî ne tapnam gai lu ze, pe mik rak ’nchichiak ze bam de lei. Elkana ne pe tai ge pe kuâ neu mak ze pe suame wang rabe du ning lu ze tat bam de lei. Kellumki tat chang gaibe luage, ’ndage Hana mikdui ne kedei tewchim gaibe bam sing ge wang ze, sap lu ze, tingkupeu Eli du kû sa de lei. Pa ne pe suiyi ze sa de lei, A wangpeu, nang ring bam daze chî gu lei. I ze aige sap lu ze nang chu kellum ze bambe pui de lei. I ne nang chu aipau napoine kie de lei, zai nang ne I kiebe ze pei gai bei ze, nemai nang hangge pe ringting pelane pei gai kadai de lei, kacheu de lei. Eli ne pechu pie gai lu ze, suisia benai kakellumbe gene ngaube napoine Samuel du Hera dage peipat gaibe pie gai de lei. Hana ne nai kat hap ze kie gaibe ze, Hera ne kedeime hangge mâ kakelibe wang rabe lungkeu de lei. Shilo gu kellumki ze zîng bam de lei. Chipau hige Hana chige pe hî tie lau ze sap bam de lei. Pe ba perua di leu du pe lung â ’nchâ lep ze bam de lei. Pelam â ne Samuel du Elkana ba ge kaigaibe ze pe na du peibe runne mak ge, pa tat tibe ge kahereube, kangngambe, pe suisiabe leine kai gai di gum ta de lei. Pa pe mikdui ne kie gaibe ze pe hangge ta di ze, Hera hangge chang dibe ning gai lu pe suiyi bam de lei. Chige pe napeu Elkana du pe kuâ neu mak ze, Hana ne tâ yibe ning daulakbe tewbe ze pie bam de lei. Samuel ze henapoine changbe ziegene, kemeu'mpeu Eli taige wang makbe suage, pe pui ni ri zu lu ze bam de lei. Pe mik rakpat ze kakellumbe bam, herâtewbe bam, hemi bung zai kemeu'mpeu Eli ne ’ngkuaikeu lu ze pechu hedau ra patbe ngau de lei. Chipau mai ze kedeime gu puitat tatchu rabe pibang raitube de lei. Hana lung ze hereusi ze bam de lei. Pe suisiabe ne mak kane pe suiyibe pa ne tingkum dai kie mei ze kie ze bambe ning gai. Miramme ne pechu telia ze bambe zai dai kie ge hapbe mikdui pat gaibe ze, chipau mai â chi kellumki ge sap lu ze bambe ning gai lu ze pe suiyi de lei. Hera ne pe gu na bâm lat gaibe runne mak ze, Hera ne pa keteube ze mâ petâu dibe hangge tew gai beibe ziegene. Chipau mai tingmuî penui kilûng helat dai ra kêda ze bambe luage, Hana ne kilumbe ki du hui ze, Hera du ketuabe kelum kakellum de lei. Tingwang dage a lung nguchu de lei, a ranchibe ze Tingwang dage teichu ngu gai de lei. A mui ne teureime je kakerai de lei, ning gu tewka'nringme ge a suiyi ka'ntabe ziegeneu. Pe kuâ ze kelumki kehuaria ze bam de lei. Pa ne acheu sa ze, Tingwang ne kechaime du tew'nring gai, kecheiluîtewme je teichu ngu gai, kelaksiame je kedeinia moine gene teichu gai lu ze heguang sinme taige ’ntau ra tew gai lei. Aipau sam leine ze Hanale gu kelum runne mak ze keliâbe gum chang di de lei. Hera ne kadesuibe pui sam ze heleu gum ze tew gai di de lei. Samuel â ne Shilo ge Elaibe ne reibe kangge bamdiak di de lei. Hana nai Elkana penai kilamme wang dai di leu du, mâdau du Samuelbe du ngaizet mak bam de lei. Tingkum sangne herâtewrabe hî wangchang dege, Hana ne pe ba ne teleu zun lube mechua poine teiwang ka'nsui de lei. Chize mechua sang mechua mak ze, pe pui ne pe na du hungbe gu kela, pa ka'nggia benai pe ratuai kai gai lu ze teleu gaibe kau lei. Teiwang tâne Samuel geituâ ge ’nchi gai gai de lei. Hana ne pe bâm deume bambi du pe lungtewbe benai pe suiyibe ringting du ning tau bam bam de lei. Samuel ne pe taige bam lu mak leu du, Hera ba ge kai dibe ziegene pe lung wangchang ze bam de lei. Hera ne lokat Hana du chigaibe ze ngai gai di mak ze, lunghang daibe ge du, Hera ne pe na hangge pei gai si ze, rehangme hangchum zai heleume hangna pei gai bei de lei. Tattibe ge pechu hena gabe pui acheu ze mina ne sansia ze bambe ze, nemai â kilûng ge hesuiyi ze nui ha bamme gu pui chang di de lei. Zai Shilo ge bambe henapoine Samuelbe ze kakellumbe ki tatgut ze, pe ba ne ’nggua ze tew rabe tâ ramme tewheli chu di de lei. Zai henapoine bam leu du, pe kun ge Hera kuâ du pa seu chu di de lei. Pe dage Hera bambe ziegene pe runne teicham gai lu ze bam de lei. Pechu ngaume ramme ne acheu kat-kat suage kuaine sa ze, Hera ne pe suigut pe dage kai gai de lei, zai anui haimena ne chî lei, pa â ’mpangpai ze lungkeube ziemmena mak lei be zeu. Pa ze kakellumbe tewpui gaibe ziemmena, kedei heguangme benai pa kedei tewkeleulia gai rabe zeu. Hera ne Hana du ning tâu gaibe ze pe na hang pei gaibe runne mak ze, Israelme hangge kemeu chang ra pei gai de lei. Hanale ringting ’nreiwang pie gai daibe luage, pa ne hap ze bambe tingmuî ramme, Penina ne pe samruaksia ze ka'nrube ramme, zai pa kakellumbe du ning mau gaibe, ai pelane ning gaibe luage, Hera ne ’nneu mak ze bambe ze pa gabe ziegene mak lei, kane pa ne pei ra hangge kêda ze bam lei. Pei mak ze kuâ gaibe gene Hanale keneibe ze tew'nchuk gai si ze bam de lei. Pe mikdui leine ne wangrabe puitat gu pecheu ze hedui zua bam de lei. Pa ne kellumbe leine ze napoine lungwang rabe ’mpuî hangge teleu kuâ ze bam de lei. Pelam â ne henapoine lungwang rabe ze kedei peirei telung rasam tewkeli ra bam dibe ziegene, mipuimi hengampungbe pui ne kaheguibe pungwangbe chang di de lei. Pechu lokat miramme ne teinui ha tew ze, hepâ henui tew ze bambe, nemai â pe mui tai gene kemeu sam sa ze, zai Hera tâtewchibe sa ze bam di de lei. Pa ne pe suiyi ze acheu sa de lei, A lung leine ne Hera je tuâ lei, a ranchi leine ze peize Hera ngeudibe pei chang lau. Pe samkie leine ze samda mak ze keliâbe chang di de lei. Pa ne tingkum daikie ge kuâ ze bambe, tingkum daikie mei desui ze bambe, tingkum daikie Hera dage pelung pelane peipat ze kellum bambe ze, ning desi gaibe luage, Hera pe gu hena bam kainamdibe peu ne lat du lat ngam lei be ning tau de lei. Pa ne Rama ge pe name ramme du ngua lu ze, ’nnui ze keleulia bam ze, pe na rehangme heleume ramme ne pe pî taige ’ntha ze keleulia ze, penui kanuibe kuâ kechai ramme heleutewbe kuâ gum bam ze, Hera gu hingnam ringting ge lung bam leu du, Hana ne pe na Hera hangge peipat kai dibe poine du mâdau du ngaikeu di mak ze bam de lei. Tingkum sangne Samuelbe hangge mechuatiebe dak ze bam de lei. Pa ne kellum ze paî kaheruibe kelangki za pelapat tâne, Hera gau, nang ne pechu rehei gai lau, zai peize pe ringting gene nang keyibe lunglia lau ze kellum bam bam de lei. Shilo ge Samuel ze Hera benai ziemmena ne ka'nchâbe ringting ge lung ze bam de lei. Elibe reibe kang gene Samuelbe ze kellumki ge hemibung bambe ramme ’nthau ze, ka'nchibe bâm biak ’nchi ze bam de lei. Samuel â hemikdui gene kie lu bena, kemeu tew ze heguang daikime du taudui nuk ra sum gai dibe kau lei. Hana ne pe mikdui keu ze kellum gaibe gene, Hera ne Israel pelane du teichu ra Samuelbe ringting gene tew gai bei de lei. Zai pechu ngau gai lakme ne hena gabe pui ze hepâ henui tew bambe gene, kemeu'mpeu Samuelbe samrambe peu zai heguang kateleube peu gu pe pui chang ra tew gai di de lei. Hana ringting gene keneibe bambe ze ’nta mak lei, nang mikdui ze Hera ne ngai di mak lei, zai Hera dagene saki tewgaibe ze peting-petâ teisa bam gu lei be liagaibe de lei. Hana ne pe na hangge kellum gai bei ze, Hera ne pa kiebe suane kie ze pe na hang peisi gai bei de lei. Aize Hana kengambe ringting rasam, pezatme pelane rasam tewkakelibe pungwang gai de lei. Pe ringting gene anui du ketei tesi gaibe ze, Hera ne ’nneu mak ze bam leu du, mâdau du nangchu achu ngaikeu zat mak lei. Kane pa ne nangchu ngau lamui zai nang kiebe kuâ ze kakai lamui lei be rang gai de lei. Hanale rasam ’ngking gaime nangnui haimena reige peize Hera ne hingnam gaibe chang lau.